Jotono lamsogo Swrangchari channel, ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Birmano kwlaijak Mizoram hasteni phainai Bru refugee rokno naina bagwi thangkha BJP tei IPFT bodolni ojomarok. Birmano kwlaijak Mizoram hasteni phainai Bru refugee rokno naina thangkha BJP IPFT bodolni ojomarok. Tangsalo bodolni adongrokno twiwi chubachu khlaimani logi logi borokni jwngjalno supungnani nangkukmani koklambo salaikha borok. Dwk bisi romwi yaksi haphangni yagulo kwthajak BJP IPFT haphangbo chubachu khlaiwi tongo, phiya sal bwswk chubawi mannai birmano kwlaijak Bru rokni bagwi IPFT BJP haphang mungsabo khlaina kwrwi. Abo kendro haphang tei Mizoramni bisingo gosilaima kok chaplaima bisingtwi se wngnai hwnwi sakha Jonojati Morchani ojama Bidyut Debbarma. Bo teibo sakha, phatar hani phainairokno North East eba Tripura hasteo tongnani sep khlai rwi mano hwnkhe Mizoramni phainai Bru rokno tonnani tamo kebengmung tong? Hasteo kwbangma thai tongo, aro tonwi mano, aboni bagwi hasteni All Montri NC Debbarma, Montri okra tei yakchu Montri okra achugwi koklam salaiwi jwngjalno supungnani tang bwtang naharya khe ahaino wngwi tongnai hwnwi sakha. Government i somosya no immediately somadhan khlainai. Aboni bagwino tini oro local MLA IPFT ni Prem Kumar Reang, tai chini BJP ni MLA Pramod Reang, Chief Secretary abo khlai je oroni committee khlai achuk laikha. Borokno problem solve khlaina bagwi November o time khai rijak, 2019 November. Hai phano abo borok to Mizoram government tlangna no hin tongo, tlang phano boni kaisa demand tongo je Dampa Wildlife Sanctuary o, o jaga o borokno toniwi bongno Autonomous District Council keba hwnkhe ba borokno Regional Council khlai ridi, boni kaisa demand tongmani. Abo totally depend khlaio central government, Mizoram government tai je oro je soronarthi tongnai bongni. Abo state government ni IPFT bai BJP ni kunu bhumika kwrwi. Oro chini jut sorkar, chini Tripura rajyo o Mizoram ni borok phai hinoi kendro sorkar ni rang nahoi BJP bai IPFT government continue chari tonibo. Age CPM nang continuation khlaikha, tabuk chini sorkar chwng chari tongo. Kintu ibo koidin wngnai ba, koidin charinai, tabuk bai 23 bosor chari tongo. Tabuk i episode no immediately solve khlaina nango, aboni permanent solution wngna nango. O solution hai borok, ang to ani bektigoto tai humanity ground no borok hisabe ang obono sanani muchungo je borokno talangwi Mizoram o borok je jaga naimani, age je jagani phaimani, o jaga kaisa bong nok kwrwikha. Bongni building tongmani, abono Mizoram ni borok rok sek baikha, bongni nok tongmani, Mizoram ni borok rok sokse ribikha, bongni kuai buphang, bongni narkari buphang tongmani joto nosto khlai bikha. Borok teisa kwtal khlai borok establish wngna bagwi je jaga saka, o jaga o jodi Mizoram government bai kendro sorkar santusto wngkhe rina uchit. Ani khai haise borok ageno baksa borok Tripura ni, baksa borok ba Mizoram ni. Tabuk borok oro jodi 23 bosor romwi tongkha hwnkhe, ang bibinno jagao sao je Assam wngthong, Tripura wngthong, as a whole North East o bibinno desh ni borok phaioi settlement wngmano hwnkhe, Mizoram ni borok rok Tripura phaioi settlement wngnani bo jaga osubida tong ang siya. Aboni bagwi Tripura rajyo o gila jaga tongo. O jagao settlement wngkha hwnkhe hamya wnglak. Tripura ni je Revenue Minister NC Debbarma ba chini oroni chini Chief Minister, Deputy Chief Minister, Cabinet o achugwi abo solve khlaina nango je borok borok thangnai. Hingkai borokno solution khlaiya hingkai continue omtwi khlai problem wngkha hingkai how long, koi bosor romwi omtwi wngwi tongna. Aboni bagwino immediately abo Tripura sorkar abo Mizoram bai kendro sorkarno sawi simi as a backing hisabe sawi solve khlai mano. Tripura sorkarni kunu yak kwrwi aro. Tripura sorkar aro jagano yak tongnai, jodi Tripura rajyo tongna hwnkhe colony khlaioi settlement riyani. Ang bar bar sao, phatarni phaijak borok ba drain gana tongjak borok, bibinno jaga tongjak borokno rajyo sorkar ba kendro sorkarni urban development ni rang rohoi tin char tala building tangoi bibinno jagao abason hinwi jodi toni mano hwnkhe, ani i 1997 ni simi phaioi tabuk porjonto 45,000 borokno settlement ninani kunu problem kwrwi. Aboni bagwino totally sorkarni upor depend khlaio, kintu borok abo bo Mizoram government bai kendro sorkar jodi abo settlement khlaimaya hwnkhe se third phase o hwnkhe se Tripura sorkar, tar mane IPFT bai BJP sorkarni stepping wngnani dorkar. Aboni bagwino chwng shortly o Delhi bai Mizoram government tai boni je oroni je repatriate wng tongnai, o aborokni group achugwi final decision khlaiwi bongni result ni upor depend khlaiwi BJP ni bai IPFT ni switch on wngnai. Abono chini ani bektigoto bhabe kok. Abo kendro sorkar ba rajya sorkar bo jaga abo problem wngkha, borok bibinno memorandum rikha, o memorandum baksa to bibinno neta ni thani tongo, ani thani to kwrwi. Kintu borok samani hingkai problem solve khlaina mang hinwi sao. Aboni bagwino tabuk ang je bujimani hingkai BJP bai IPFT ni alliance government in jaga o kisa nojor rinani dorkar. Age CPM tongphuru chini kok nangya, BJP ni kok nangya. CPM ni prosason tongphuru IPFT ni kok nangya. Tabuk le BJP bai IPFT ni government ADC, Tripura rajyo choli tongmani, i government ni kok nangnani jora. Aboni bagwino chini cabinet o je tongnai rok thik jagao borok switch on khlainani jora sokpaisuk tongkha. Hino coalition government tongo, busu jora boni bagwi samung kwrak khe tangwi mano hinwi norok uansuk. Kaham khlai tangjaknai. Aboni bagwino stepping choli tongo. Habrum phai tongo chini chief secretary. Puila swkang oro tini lam kasu thani o chwng raja ni wngwi phaikha. Miya o chwng borokno 15 quintal mairung rwjak, tini chwng 5 quintal tubjak, dail 120 kg tujak, biscuit char packet tujak, tarpore glucose tubjak. Chwng borokno sahajyo khaina phaio. Ebong o je andolon tinta, duita issue, Mizoram o chwngno ekkhana khai toni di, nohoi Tripura o chwngno settle di. Ei duita kok si bongni point. O point to Government of India ni rinani raji, rinani dorkar. Ebong Tripura sorkar bo obono dai nanani dorkar. Bo actually chini oro jokhon Dumur project wngphuru se, oroni bororok chini Tripura ni hani bororok twlwk twlwk Mizoram o thang settle wngmani. Obono chwng mani maya. Dophano hamjakmani bagwi, dophano mwthangwi narwknani bagwino IPFT party achaimani. Dophani jwngjalo birmanni jorao ganao tongwi chubachu nangwi tongnai lukurokno chubananino IPFT ni naharmung. Aboni bagwi birmano klaijak Bru rokno chubachu khlaina phaikha hwnwi kokthum bwskango IPFT ni AGS Mongol Debbarma sakha. Tamo khlaikhe borokni jwngjalno supungwi mannai, borok bai koklam salaikha tei aboni bagwi Delhi kwtalo thangwi bo kendro haphang bai IPFT party ni wngwi Bru refugee rokni bagwi koklam salainai hwnwi sakha. Hambai, chwng tini party IPFT ni wngwi chini central decision ni bisingtwi kaisa kotorma team chwng oro phailaikha. Chini o jaga je takhuk tei bukhuk song machaya manwngya wngwi lama kasalai tongmani rwksawi. Phiyaba chwng o jaga phai khna phaikha tei nuk phaikha soi jona borok already thwikha. O soi jona ni bisingo o jaga tongo Maloti Reang, aboni yagulo tongo John Chongpreng Reang, teibo tongo Bistirung Reang, Okusa Reang, Ujit Rai Reang, aboni yagulo Pijili Reang. Obo hai khlai o jaga o je thwijak nuk phaikha, belai kha khammani kok. Ebong o jaga o chwng chini IPFT party ni wngwi no chwng phaio. Chwng tamoni bagwi party ni wngwi phaiwi o jaga o chwng chubanani bagwi phaikha hwnkhe, borok tini bongni machaya manwngya, abono rwksawi andolon khlainai tonglaio. Borokno chamung nwngmung rohorwi tongmani central government ni torof theke, phiya a central government rok bongni chamung nwngmung bondo khlai rikha. Phiyaba borok manusini right, bini banchi tongnani bagwi chamung nwngmung, ebong je chamung nwngmung already rwjagwi tongmani, a chamung nwngmung tini bondo khlaijak. Machaya manwngya wngwi borok thwijakha. O jaga jekunu borok bo party khlaithung, NGO khlaithung, ahaino phano tongthung, bo kha tongmani bagwi chubanani nango, ebong chubanani khobo phaibaio. Chwng bo party IPFT ni wngwino tini o chubamung phaio. Tamni bagwi hinba chwng IPFT party chini dophano hamjago. Chwng IPFT party borokni dukho durdosani uklogo tongo. Chwng IPFT party obo hai joto program o borokno chubao. Aboni bagwi chwng chini central IPFT ni hoite decision nakha. O takhuk tei bukhuk song machaya manwngya ni andolon. Bongni odhikar no rokha khainani bagwi andolon khlai tongmano chwng rokha khaina nangnai. Karon chwng hai party rokno borokno chubaliya hwnkhe tei sabo chuba sinai ba. Ebong chwng o jaga o kok saka, borok tamo nai, borok tamo khaikha hwnkhe permanent solution wng. Chwng tini gari thaisa kuplung o jaga mairung rwphaikha 15 quintal. O mairung bai jotesto ya chwng uansukmani, phiyaba chwng borokno hamjago. A hamjakmani mari hisabe kisa chamung rwphaimani kok se. Phiyaba chwng saka, norokni je solution naimani, tamo khaikha hwnkhe norok solution wngjak, o solution ni copy ba nongni demand, a demand no chwngno rwdi, rwkha hwnkhe chwng central government bai, Nangkhe Mizoram government bai, Tripura government bai chini party ni wngwi kok sanai. Recently chwng kaisa team Delhi o thangnai, o bepar rokno twi salainani bagwi. Tak borokni je memorandum, hai khe borokni je demand, a demand no chwng tlangwi chwng recently no thangnai, abo chwng borokno kok rwkha. Borokni permanent solution jate wngna twi chwng oboisoi no chesta khainai chini IPFT party ni wngwi. Aboni bagwi chwng tini kotorma kaisa team, 30, 35 jona ni team kaisa chwng IPFT ni wngwi phaikha, ebong borok bai kok salaikha, leaders rok bai kok salaikha, ebong baki tei tamo nang chwng borok bai salainai, ebong Delhi thangnai kok sanai, abo wngkha chwng tini borokno chubana phaimani bagwi je party ni wngwi phaimani kok. Tei yango Bru rok sakha, salba romwi chayawi choba khlaima bai khorokdok langma chokha, phiya kendro hapang mungsa kok phirokmung rwya tabuk phano. Hai phano borokni jwngjalno supungnani hapangni mungsa tang bwtang naharya khe chayawino langma rwnai hwnwi sakha. Ani mung khe Chorsa Reang se. Bwswng khe chwng displaced camp harok borok bo road block khwlaimani norok phano hajar hajar thumwi chwng borok road block khwlaio. Bwswng khe chwng bo date tarik chwng raisamo sing khe 31 October chwng tini o 4 November kai thang phaiha. Ani himpi bo tini kwrwngya moha solution central sorkar ni chwng khnaya. Hwnkhe bara se tini oro Tripura ni odhikar toktor mai tongnai rok chwngno bar khe sai tongo norok oro bo bode khe road block khe tongmole legal wngya, illegal se hinse chwngno se hinye tongo. Hwnkhe chwng bo ang bo khuk question khe mchuo, boro o chwng road block khe mole bole illegal ya phano wngkhna. Hwnkhe boro o chwngno 1 month nokha talha mairum thaui mole bole legal de, illegal de borok pho chungye naitho. Wngba ye chungle boro o, chung bosu u sompoti hajar hajar lo phaiye boro o chung road block khelai mole je central sorkari ni chingyo ba, Tripura sorkari yo chingyo ba, je jon sorkari yo chingyo pho chung bo solution se chung maya ha singkhe chungle bo road block le chungle ron chingyo le baira ya hiye chungye chunglai ye tongo. Wngkhe tini o chung road block khelaimo, borok pho khorokbrwi thwiha, hougra kenwi chwrai kenwi thwiha. Wngkhe tere besi bang borok khe oro o hospital oro o admit wng pai tongo, nogo klai su pai tongnai tongo, prai kwrwi dingdor pai tongo, ma chaya manwi karon o, ma chaya manwi ba pandao sai, somi mote ma chaya ba pandao o betha khe bebosta hamya khe chini ba pandao problem maya ye tongo. Bon, borok nono solution jodi wngkha, problem solution khlai rimya khe norok tamo khlainai? Borok se jodi solution khe maya khe singkhe chungle ro le thwikha phoro no tongnai, ro lama o thwipai dor dong khe chung thwinai. Bwrwirokni sakao satok pitok khlaijakmani aswk bangthaliya. 2018 bisio kwtal khapang. Bwrwirokni sakao satok pitok khlaijakmani kisa wngkha 2018 bisio kwtal hapang khamani yagulo. Montrirokni koklamo kisa misa kwtal kok chapjakkha, aborokni bisingo bwrwirok satok pitok khlaijakmani pheknai manwi kasunano khobwi teibo kwbangma kok chaplaijakkha. 2017 bisio bwrwirok satok pitok khlaijakmani bangmung tongmani abo khaijagwi tabuk 7.75% wngkha. Bwrwirok satok pitok khlaijakmani romphrejakmani phalwi rohorjaknairokno haste hapangni phasingtwi rang chubachu rwnani kok chapmano swkango saklai rwjakkha. Tabukni jorao seknairok swkangni slai akhini nukjakha tei seknairok kwbangkukno kephekmang tei o samung bai kwrwngjakrok romjakhe borokno kisa hwnphano bisisni maja rwjaknai hwnwi sakha Montri Okra Biplab Kumar Deb. Tangsalo Agulini Pragya Bhavan-o Tripura Police ni phasingtwi Crime Against Women ni salthamni phwrwngmung panda songchajakha. O salthamni pandano chengwi rwkha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb. Bono karwi o pandao manjakha bwrwi mothani chairperson Bornali Goswami, haste police ni DGP A K Shukla, ADGP Rajiv Singh, IGP Puneet Rastogi, Law Secretary Gautam Debbarmano khobwi bo kubunrok tongbaikha. Crime eba samung hamya khlainairok kwbang wngya twi, aboni bagwi bwrwirokno sak phan kwrak khlaina nango. Bwrwirok jesano twi phano kerongni chubachu manwi tongo, aboni bagwi bwrwi satok pitok kisa wngkha. Police rok swkangni slai tabuk kwbang samung khlaikha. Samung sitra khlainai kisa wngmano nugwi abo srai srai nukjakha. Salthamni o phwrwngmungo hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha, joto NGO tei rwngnok rwngnok kotoro rwngkhungo rwng swrwngwi tongnairokno o kokno twiwi hojak tongna kok sakha. 29% থেকে 39% পৌঁছেছে, সেটা পুলিশ যদি না কাজ করতো সম্ভব ছিল না। আর পুলিশ কাজ করতো তখন এই পুলিশ ছিল, এখনো এই পুলিশ। কটা নতুন রিক্রুটমেন্ট হয়েছে? রাজ্য পরিচালিকা শক্তির ইচ্ছা থাকতে হয়, তার নিয়ত থাকতে হয়, তখন গিয়ে পুলিশ সেই দিশাতে কাজ করতে পারে। তার রেজাল্ট আসছে, কিন্তু আমি যেটা এখানে বসে বলছিলাম, আমার মায়েদেরকে, বোনেদেরকে, এনজিও এর যে বোনেরা আমার রয়েছে, কাজ করছেন ওনারা। যে বিষয় তিন চারটা আমি উঠিয়েছি, ছোট বিষয় না। আমাদের সিস্টেমের মধ্যে যে ক্রাইমটা হচ্ছে 43%, এটার থেকে বেরোলেই সবকিছু শেষ হয়ে যাবে। ওখানেই ঢুকতে হবে, বাড়িতে ঢুকতে হবে। প্রথম দিন বিবাহ করেছে তো কতটা রেজিস্ট্রেশন হয়েছে এই বছর, তারা ঠিকঠাক আছে কিনা। এমন যদি পুলিশও বিট কনস্টেবল যেটা রয়েছে, আমি তো বলেছিলাম বিট কনস্টেবলদেরকে, আমি তো সবার সঙ্গে বলতে পারি না, আমি বলতাম বিট কনস্টেবল যখন যাবে, যদি 9টা, 10টা, 11টা দিয়ে কোনো বাড়ির মধ্যে হাজব্যান্ড ওয়াইফের ঝগড়াঝাটি হচ্ছে, আওয়াজ হচ্ছে, তো বাইরে থেকে এমনিতে বলা, কারণ কারোর ফ্যামিলির মধ্যে ইন্টারফেয়ার না করাটা, কিন্তু একটা কায়দা তো আছে। গেটে দাঁড়িয়ে, "স্যার, কি হচ্ছে? কোনো অসুবিধা হচ্ছে কি আপনার বাড়িতে? আমাদের আসতে হবে?" আওয়াজ করলো, তখন সে হয়তোবা লজ্জায় চুপচাপ, আরে না, চুপ করে যাবে। তো মনে হবে যেন কেউ না কেউ আমাকে ওয়াচ করছে। কেউ সেই বাড়িতে একদম ভেঙে ঢুকতে হবে এমন কিছু নয়, বাইরে থেকে আওয়াজ করলেও 70% কমে যাবে। এগুলো কমন সেন্স, এগুলো ল না। ল তো গৌতম দেবনাথ বলছিলেন, ল সেক্রেটারি, বলে এটা করবে, এটা করবে, এটা করবে। লর দরকারই পড়বে না যখন কমন সেন্স থাকে। ল তখন আসতে হয় যখন কমন সেন্স আমাদের শেষ হয়, তখন ল শুরু হয়, law and order শুরু হয়। যার কমন সেন্স আছে, তার কোনো আইপিসি ধারা শিখতে হয় না বা তার মধ্যে পড়তে হয় না। কেউ ইচ্ছে করে রাজনৈতিকভাবে বা তার সঙ্গে শত্রুতা করে করার জন্য কিছু করলো, তখন তাকে আবার আইপিসি শিখতে হবে, উকিলের কাছে যেতে হবে, পেচ মামলা শিখতে হবে, সেগুলো হয়। কিন্তু আমি আজ পর্যন্ত এজ এ মুখ্যমন্ত্রী কারোর পেছনে ইচ্ছে করে লাগিয়ে দেওয়া, मैंने तो नहीं किया। কিন্তু কেউ করতে চাইছে, তাকে ছাড়ার জন্য আমি তৈরি না, প্রস্তুত না। निहल्ले के निहल्ला, कुछ कोशिश करेगा तो उसके तीन गुना मारेंगे। তার জন্য পুলিশকেও বলি, যদি কেউ কনস্পিরেসি আপনাদের এগেনস্ট করে, আপনারা বসে কেন থাকবেন? তাহলে তো মনে হবে সরকার দুর্বল সরকার, আর দুর্বল সরকারের সঙ্গে জনতা থাকতে চায় না। এটা ইতিহাস সাক্ষী। শক্তির সঙ্গে পাবলিক থাকতে চায়, যে আমাকে কে রক্ষা করতে পারবে। যখন পাবলিক দেখে তো ওনাকে রক্ষা, পুলিশ নিজেকে রক্ষা করতে পারে না, মুখ্যমন্ত্রী নিজেকে রক্ষা করতে পারে না, মন্ত্রী পরিষদকে রক্ষা করতে পারে না, তো উনি আবার আমাদেরকে কি রক্ষা করবে? তখন রাজ্যের মধ্যে অরাজকতা তৈরি হয়। তার জন্য অন্যায় আচরণ কেউ করবে, তার জন্য প্রতিবাদ করব, তার জন্য ব্যবস্থা করব। আর তার জন্য যদি কেউ আন্দোলনে নামে, তো তাদেরকে আইনি যে ধারা এগুলি গৌতম দেবনাথ বলছিলেন, এটা তো মহিলাদের উপরে বলছিলেন, বাকি রাষ্ট্রহিতে, রাষ্ট্র সর্বোপরি, রাজ্য সর্বোপরি, মাটি সর্বোপরি। রাষ্ট্রহিতে যে কোনো মুখ্যমন্ত্রী করা উচিত, কারণ রাষ্ট্র সর্বোপরি। Thangnai haphangni jorani slai tabukni haphangni jorao police rok kaham samung khlaikha. Kwbangkuk khe beat police rok kaham samung khlaiwi aboni logi logi kwtal nukhung khlainai rokno kisa salni ul ulo koklam salai khe samung sitra tangnai rok kisa wngwi thangnai. O salni pandao police, NGO tei rwng swrwngnai rok akhini kuthumma nukjakha. Tang salo IGM sakhamni amchaio bithi barai painairokno twiwi Tripura Chemist and Druggist Association ni bwkhaktwi kaisa luku hojak panda khlaijakha. Tang salo IGM sakhamni amchaio bithi barai painairokno twiwi Tripura Chemist and Druggist Association ni bwkhaktwi kaisa luku hojak panda khlaijakha. A salo bithi barai painairok amchaini bithi phalnogo thangwi bye bye goodbye plastic hinwi slogan rilaima nuklaikha. Tangphang Kantilal Deb sakha, hasteni joto bithi phalnai phalnogo plastic ni bag khibiwi swi bwlaini bag twinani bagwi koikha. Bono karwi bo pandao phai manjakha Mothani Kasko, Bijon Chandra Saha tei kubuni adongrok. Tripura chemist and druggist অ্যাসোসিয়েশনের উদ্যোগে ভারতবর্ষের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর ডাকে প্লাস্টিক মুক্ত ভারত গঠনের লক্ষ্যে মাননীয় রাজ্য সরকার আমাদের যে আহ্বান করেছেন, তার পরিপ্রেক্ষিতে ত্রিপুরা chemist and druggist অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আমরা আমাদের প্রত্যেকটি মেম্বারকে, সারা ত্রিপুরা ব্যাপী 3200 মেম্বারকে আমরা আহ্বান জানাবো যেন আজকে থেকে কোনো কনজিউমারকে বা গ্রাহককে প্লাস্টিক না দেওয়া হয়। আপনার নামটা? কান্তিলাল দেব, ত্রিপুরা chemist and druggist সাধারণ সম্পাদক। আমার সঙ্গে আছেন প্রেসিডেন্ট দ্বিজেন চন্দ্র সাহা, সদর সম্পাদক কপিল এবং আমাদের সমস্ত সক্রিয় সদস্যরা আজকে এই কর্মসূচিতে সামিল হয়েছে। আমরা এই কর্মসূচিকে সর্বোত্তমভাবে সাফল্য কামনা করছি, কারণ প্লাস্টিক মুক্ত ভারত যে কোনো মূল্যে আমাদের গঠন করতে হবে ভবিষ্যৎ প্রজন্মের জন্য। আপনারা সমস্ত রাজ্যে আজকে থেকেই শুরু হয়ে গেছে এই কর্মসূচি। সমগ্র ত্রিপুরাতে প্রত্যেকটা কেমিস্টের কাছে এই বার্তা আজকে থেকে পৌঁছে যাবে। Hasteni police tongmung soi khe samung tangnani uansukmung twi khe samung kahamno khlai mano. Baksa baksa samungo police sak nangya tongmani bagwino tong kosong lukurok jwngjalo kwlaina nango. Hasteni police tongmung soi khe samung tangnani uansukmung twi khe borok phiya samung khlai maya mungsa kwrwi. Baksa baksa samungo police sak nangya tongmungni bagwino tong kosong lukurok jwngjalo kwlaina nango. Tabuk khe police saktharwi samung tangmani bagwi kwmajak scooty mankha. Gondra Chomini amchaini Orgodi Biswas sal kisa swkang Big Bazar amchaio thangwi bini scooty kwmajakha. Bo joto thung bupurai sawi salthang Agartala thanao kok silchamung rwkha. O scooty rwtwknani bagwi police Agartala aguli kitingwi mokol kaichomjak tongmani. Police ni thani koktwma phaikha. Kali palini scooty twi swbabo borjani thangna nai tongkha. Police logi logino rwtwkna ongkhorwi Pragati Road amchaini Cantonment lamao scooty thangwi manwi kha tei thanao tubui phaikha hwnwi sakha salthang thanani second officer Debendra Rai. আজকে আপনাদের এই দিতে হয়। গত 4 তারিখ বিগ বাজারের সামনে থেকে তানিয়া বিশ্বাস, অর্ঘদীপ বিশ্বাস, অর্ঘদীপ বিশ্বাস একটা কমপ্লেন করেছে, ওনার স্ত্রীর একটা নীল রঙের স্কুটি, যার নাম্বার ছিল TR 01 AB 6498। এই স্কুটিটা ওইখান থেকে চুরি, কে বা কারা নিয়ে গেছে। তো মিসিংয়ে আমরা একটা মিসিং এন্ট্রি করেছিলাম, এর উপর আমরা একটা টিম তৈরি করি এবং বিভিন্ন জায়গায় লোক নিয়োগ করি। গতকালকে রাত্রিবেলা 11টা, 11:30টার সময় এরকম একটা ইনফরমেশন আসে যে নীল রঙের একটি বাইক বুদ্ধ মন্দিরের দিকে দেখা গেছে। তখন আমাদের বিট মোবাইল এবং আমরা দুই দিক থেকে ধাওয়া করি। ধাওয়া করার পর কোনো দিশা না পেয়ে যারা চালিয়ে নিচ্ছিল ওরা স্কুটিটি ক্যান্টনমেন্ট রোডের কাছে রেখে পালিয়ে গেছে। তারপর ওই স্কুটিটি আমরা উদ্ধার করি। স্কুটিটা কি করেছেন? স্কুটিটা এখন মালিকের কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করে দিয়েছি। Jakmani scooty mankha hwnwi scooty nokphangno ringjakha. Thanao phaikhe scooty nokphang Orgodi Biswasno scooty yapri rwjakha. Scooty manwi scooty nokphang kokthumni bwskango sakha. সত্যি ধন্যবাদ দেব পশ্চিম থানার এই অফিসার বাবুকে এবং প্রত্যেকটা লোককে যে আমাদের স্কুটিটা, চুরি যাওয়া স্কুটিকে এত তাড়াতাড়ি উদ্ধার করে দিয়েছেন। এটা কবে আমার চুরি হয়েছিল? এটা ষষ্ঠীর দিন চুরি হয়েছিল। কোথা থেকে? বিগ বাজারের ভেতর থেকে চুরি হয়েছিল। তো উনি আমাকে কথা দিয়েছিলেন যে আমি এটা বের করে দেবো, এবং আজকে উনি যে কথা রেখেছেন এবং এটা আমি সত্যি আনন্দিত, গর্বিত যে আমাদের ত্রিপুরা পুলিশ এভাবে কাজ করে যাচ্ছে। এটার জন্য সত্যি আমার গর্ববোধ। আপনার বাড়িটা? আমার বাড়ি গণরাজ চৌমুহনী। পরিচয় দিন, নামটা। আমার নাম হচ্ছে কি অর্ঘজিৎ বিশ্বাস, বাড়ি গণরাজ চৌমুহনী। Agartala agulio kwrwng kwrwng thaio kwbangma bike, scooty akorok khokjak phano rutugwi manya, police ni saktharmung kwrwini bagwi hwnwi salai tongkha hasteni tong kosong lukurok. Anganwadi sebokrokni tangrang barinano khobwi borokni kubuni samungno twi tang salo ha kotorni bai baksano Tripura hasteo bo achugwi khorang tisalaikha hasteni Anganwadi sebokrok. Anganwadi sebokrokni tangrang barinano khobwi borokni samungno kubui kubui khlainano twi tang salo ha kotorni bai baksano Tripura hasteo bo achugwi khorang tisalaikha hasteni Anganwadi sebokrok. A salo hasteni Anganwadi sebokrok Bubagra Khorni Rabindra Shatabarshiki Bhavan bwskango dhornao achugwi hakotor haphangni thani kaichugu sanmung tei haste haphangni thani kaichar sanmungno twi khorang tisalaikha. Abono karwibo Anganwadi ni sebok tei Anganwadi o chubachu khainairokno Ayushman Bharat ni sep rinani tei Anganwadi o pherang tei twi ni sep rinani bagwi khorang tisalaikha. A salo damtham romwi dhornao achukna swkang Anganwadi ni sebokrok salthang hangkorni hangkor tangphangni thani koimung bwlai rilaikha. Tripura অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সংঘ। অখিল ভারত অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সংঘ। আজকে 44 বছর হয়েছে সারা ভারতবর্ষে আইসিডিএস প্রকল্প চালু হয়েছে, কিন্তু অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকাদের বেতন ভাতা বর্তমানে মাত্র 4500 টাকা ও 2250 টাকা। আমরা এর আগেও জুলাই মাসে একটা গণধর্ণা দিয়েছিলাম, আমাদের বেতন ভাতা বৃদ্ধি অথবা সরকারি কর্মচারী হিসেবে স্বীকৃতি দেওয়া সাপেক্ষে আমাদের বেতন ভাতা 18,000 টাকা এবং 9,000 টাকা বৃদ্ধি করার জন্য। কিন্তু আমাদের এই আন্দোলনের পরও যখন কোনো সাড়া পাইনি, তাই আজকে সর্ব ভারতে আমরা জেলা স্তরে আবার ধর্ণাতে বসার পরিকল্পনা নিয়েছি। সারা ভারতবর্ষের প্রতিটি জেলাতেই আজকে এই ধর্ণা কর্মসূচি পালিত হচ্ছে। ত্রিপুরা রাজ্যেও আটটা ডিস্ট্রিক্টে এই ধর্ণা কর্মসূচি পালিত হচ্ছে। দাবিগুলো কি কি রয়েছে? প্রথম হয়েছে আমাদেরকে সরকারি কর্মচারী হিসেবে স্বীকৃতি দিতে হবে। আমাদের সব ধরনের সামাজিক সুরক্ষা, pension, provident fund, medical leave সব কিছু আমাদের দিতে হবে। যতদিন না আমাদের সরকারি কর্মচারী হিসেবে স্বীকৃতি দেওয়া হয়, ততদিন পর্যন্ত আমাদের বেতন ভাতা 18,000 টাকা এবং অঙ্গনওয়াড়ি হেল্পারদের 9,000 টাকা বেতন ভাতা বৃদ্ধি করতে হবে। রাজ্য সরকার বিগত 2 বছর ধরে আমাদের যে একটা আগে শেয়ার দিত, সেই শেয়ারটা বন্ধ হয়ে আছে। রাজ্য সরকারের কাছে আমাদের দাবি, আমাদের এই বন্ধ শেয়ারটা অবিলম্বে চালু করা হোক। এবং আমাদের বিভিন্ন কেন্দ্রগুলিতে বিভিন্ন ধরনের সমস্যা রয়েছে, বিদ্যুৎ, পানীয় জল, টয়লেট, অনেক ধরনের সমস্যা রয়েছে। সেই সমস্যাগুলো অবিলম্বে দূর করে আমাদের কেন্দ্রগুলিতে বিদ্যুৎ, পানীয় জল এবং গ্যাসের ব্যবস্থা করা হোক। আয়ুষ্মান ভারতের একটা প্রকল্প আছে প্রধানমন্ত্রীর, আমরা অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকাদের যেন আয়ুষ্মান ভারতের প্রকল্পে আওতাভুক্ত করা হয়। অঙ্গনওয়াড়ি কেন্দ্রগুলি খোলার সময়, যেহেতু আমাদের সেন্টারে 3 বছর থেকে বাচ্চারা আসে, দেখা যায় বাচ্চারা সঠিক টাইমে আসতে পারে না, বিভিন্ন ধরনের অফিস অথরিটি যখন ভিজিটে যায় 7টা বা 7:30টার সময় আমাদের বাচ্চাদের পায় না। তাই আমাদের রাজ্য সরকারের কাছে দাবি থাকবে সেই দিকে লক্ষ্য রেখে অঙ্গনওয়াড়ি কেন্দ্র খোলার সময়টা যেন সকাল 8টা থেকে করা হয়। টোটাল কত দফা দাবি রয়েছে আপনাদের? আমাদের টোটাল প্রায় কেন্দ্রীয় এবং রাজ্য সরকার নিয়ে প্রায় 12 দফা দাবি রয়েছে। কত ঘন্টার গণধর্ণা? আমরা বিকাল 3টা পর্যন্ত এই ধর্ণাতে অবস্থান করব। Hasteo phai sokphaikha MP eba AICC tangphang Ronald T Aloi salthamni bagwi kok tisala hasteo phai sokphaikha. Hasteo phai sokphaikha MP eba AICC tangphang Ronald T Aloi salthamni bagwi kok tisala hasteo phai sokphaikha. Phainai 5 November salmario Congress bodolni je kaisa kotor team phai tongo, oboni bagwi samung bwtangrok naikolna bagwi phai sokphaikha hasteo. Phainai 5 November salmario hasteo phainai kwcham ha kotorni montri Joyram Romeshno khobwi kubuni adongrok. Hasteo phaiwi kaisa hotelo bo Congress bodolni adongrok bai kok sakha. Tang salo Bubagrakhor Agulio Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaikha AICC ni tangphang Ronald T Aloino khobwi haste Congress ni kubuni adongrok. Pandao kok narwkna thangthani AICC ni tangphang Ronald T Aloi sakha, Congress bodolno kwrak khainani oboni logi logi kwtal kaskuni mung saklaijak mano hinwi. Obono karwi bo teibo sakha haste haphang tei Mizoram haphang hasteni Riyang khodarokni koknobo uansukna wngthun hinwi. Of these points. Number one, job creation is in a coma. Economic and agricultural growth are, they seem to be just like ventilators. They are making us right now to be artificially alive. You'll come to know that when I come to the details. So the sinking economy and savings shutting down business reflect the state of affairs Indian economy by this present government. Number one, the BJP government major failures are, number one is jobless and unemployment. There is a huge increase in jobless state and then unemployment. There are some democratic dividends and democratic disasters that are being made by this present government. You know, the National Sample Survey, NSSO, found out that there is about a huge rise of unemployment, the highest in 45 years. And the worst is still to come. And so unemployment rate today, I'm sorry, in August 19 this year was at the rate of 8.19%, which is the highest ever in 45 years. Now, the International Labour Organization, in short ILO, they have recorded 4.9% to be the average lowest, highest unemployment rate. But look, economic and agricultural growth, they claim to be just like ventilators. They are making us right now to be artificially alive. You'll come to know that when I come to the details. So the sinking economy and savings shutting down business reflect the state of affairs Indian economy by this present government. Number one, the BJP government major failures are, number one is jobless and unemployment. There is a huge increase in jobless state and then unemployment. There are some democratic dividends and democratic disasters that have been made by this present government. You know, the National Sample Survey, NSSO, found out that there is about a huge rise of unemployment, the highest in 45 years. And the worst is still to come. And so unemployment rate today, I'm sorry, in August 19 this year was at the rate of 8.19%, which is the highest ever in 45 years. Now, the International Labour Organization, in short ILO, they have recorded 4.9% to be the average lowest, highest unemployment rate. But look, I'd like to talk about the CAB, commonly called CAB, the Citizenship Amendment Bill that was in the 2016 Lok Sabha, it was passed, but in the winter session of last year in the Rajya Sabha, we have adamantly fought against it because we knew, we are convinced thoroughly that it is not in the interest of the Northeast people by and large. Let me just boldly say that. So today, our efforts of fighting against that will continue because the BJP-led government have repeatedly announced publicly that they will bring back the bill in the Lok Sabha in this coming winter session. If that is the case, we're ready to fight against it. I'll tell you the reason why we're so adamantly against it. It is because, let's take a look at this. Whereas the bill says that it is intended mainly for the Indians, originally the Indians who are migrated into one of the neighboring countries and who would like to come back for a specific religious reason, who are facing religious reason in their places. Okay, that's fine. If they are native of Indians and if they are persecuted in neighboring countries, why not come back? Who are supposed to oppose it? We are opposing that. But then the dreaded thing about this bill is that it included in the clause the Buddhists. But then who are these Buddhists that is included? This is very interesting. The Buddhists in Sri Lanka are not included. The millions of Buddhists in China are not included. And many of those Buddhists in Bhutan or in Myanmar are not included. So who are they? It is the Buddhists in Bangladesh who are included. My friends, let me tell you, there are reportedly about 1.5 million Chakma Buddhists in Bangladesh. But since this bill does not provide any provision for those people who come in through the CAB to be scrutinized through demanding some proper proofs of documents. So anybody who comes from there, from Bangladesh, saying that, "Yes, I'm a Buddhist from Bangladesh," even if they are Chakma or That is the danger. So 1.5 million plus another half million, that is, we're talking about the range of 2 million tribals from Bangladesh to swarm into northeastern area. My friends, you know that the small territory of Tripura alone, we have enough people. We have had enough of problem. But if you add that, maybe about more than that, those people, then again that is automatically unsolvable problem. So we're also talking about similarly Mizoram and other northeastern states. Nobody would like to have them there. So if this bill is passed without exempting the northeast, entire northeast area, then mind you, this is going to be a future problem for you, for your children, our children generation. So this is why we say we need to staunchly oppose it, all from the northeastern states. So I will leave that there. And basically, we are holding this national agitation program because we believe that the state of economy of India is in the brink of a disaster. Look, I'd like to talk about the CAB, commonly called CAB, the Citizenship Amendment Bill that was in the 2016 Lok Sabha, it was passed, but in the winter session of last year in the Rajya Sabha, we have adamantly fought against it because we knew, we are convinced thoroughly that it is not in the interest of the Northeast people by and large. Let me just boldly say that. So today, our efforts of fighting against that will continue because the BJP-led government have repeatedly announced publicly that they will bring back the bill in the Lok Sabha in this coming winter session. If that is the case, we're ready to fight against it. I'll tell you the reason why we're so adamantly against it. It is because, let's take a look at this. Whereas the bill says that it is intended mainly for the Indians, originally the Indians who are migrated into one of the neighboring countries and who would like to come back for a specific religious reason, who are facing religious reason in their places. Okay, that's fine. If they are native of Indians and if they are persecuted in neighboring countries, why not come back? Who are supposed to oppose it? We are not opposing that. But then the dreaded thing about this bill is that it included in the clause the Buddhists. But then who are these Buddhists that is included? This is very interesting. The Buddhists in Sri Lanka are not included. The millions of Buddhists in China are not included. And many of those Buddhists in Bhutan or in Myanmar are not included. So who are they? It is the Buddhists in Bangladesh who are included. My friends, let me tell you, there are reportedly about 1.5 million Chakma Buddhists in Bangladesh. But since this bill does not provide any provision for those people who come in through the CAB to be scrutinized through demanding some proper proofs of documents. So anybody who comes from there, from Bangladesh, saying that, "Yes, I'm a Buddhist from Bangladesh," even if they are Chakma or non-Chakma tribals, they are there. They are allowed to settle here. That is the danger. So 1.5 million plus another half million, that is, we're talking about the range of 2 million tribals from Bangladesh to swarm into northeastern area. My friends, you know that the small territory of Tripura alone, we have enough people. We have had enough of problem. But if you add that, maybe about more than that, those people, then again that is automatically unsolvable problem. So we're also talking about similarly Mizoram and other northeastern states. Nobody would like to have them there. So if this bill is passed without exempting the Northeast, the entire Northeast area, then mind you, this is going to be a future problem for you, for your children, our children generation. So this is why we say we need to staunchly oppose it all from the northeastern states. So I will leave that there. And basically, we are holding this national agitation program because we believe that the state of economy of India is in the brink of a disaster. Tripura hasteo Congress bodolno kwrak khaiwi tisamani Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Phiyaba Bubagrani achukthai yakarmani logi logino Congress bodolni kwbangkuk adongrokno bodol yakarnani chengkha.